Nye denyigba lɔlɔ si dzi wodzim ɖo la, dzinyeƒe wo dzinyeƒe, malɔ̃ wo tegbe. Aleke ka le si ke nanɔ na ma la, nye maŋlɔ wo be kpɔ gbeɖe o. Coronavirus be dɔa kpɔtɔ le gblẽ nu le Benin be anyigba dzi. Tsami ke le kpɔ lãmesẽ be nyagbɔa Benjamin Hunkpati eyɔ nyakakadɔwɔtɔwo le nyisɔ yɔwo ɖagbe wòakɔnta viɖe so edɔa ŋuti. Tsami alena ye Beninviwo keke nya be le wletri ya be ŋkeke wuiadre goa agbetɔ alɔfa atɔ̃ bla asi ɖekɛ vɔ adre ŋuti ye wokpɔ edɔa le ke yewo xlẽ so tɔtɔ dzi kaka va le dzefi lo ye agbetɔ alɔfa etɔ̃ bla ne vɔ enyia wole kɔndzi gaƒoƒo ya me wole kpe ŋku ɖo woa ŋuti agbetɔ alɔfa ve bla etɔ̃ vɔ enyia edɔa vɔ na wo vɔ le ta vɔe tɔa mea agbetɔ woe ɖeka ye dɔ wa wu le Benin be anyigba dzi ya tsami Benjamin Hunkpati ke ye tsami Pascal Kupaki kudo Saka Lafia bɔɖo ŋuti ye wosɔ dogo nyakaka dɔwɔtɔwoa le ɖe nyame be ame kewoe ye edɔ ɖe le wa ŋuti si gbe aɖiɖɔ vivi be dɔ ke míeyɔna be diabète wa alo si gbe ʋu yi dzi be dɔ ke woyɔna be tension wa le wa ŋuti gbɔe ye coronavirus va ba wa be nenea be amewa edɔa le ɖu wa dzi kaba ŋutɔ le kpɔwɛ me abe ame amade kewoe ku ye fi ye yewo dzo le ame atɔ̃ va le dze woe ɖeka be nenea be nu ehun yi dzi tension kudo aɖiɖɔ vivi diabète wa ye le wa ŋuti gbɔe ye wova ba coronavirus eye na ye be gba le biɔ eduvi ɖe sia ɖe be enu ewoe ye wobiɔ so mía gbɔ be mía nu wɔ ne míasɔ xe mo ne edɔ ya míasɔ nu sɔ tsɔ ŋɔti kudo nu míanɔ klɔ asi ku aɖi kusi kɔkɔe míanɔ azɔge ne mía nɔviwo ne glo kaka meta ɖeka ba so mía mea be ame sia ame va kpɔtɔ anɔ wɔ ɖo nenea be esewo dzi minya be coronavirus be edɔ ya ewu esewɔtɔ ɖeka le Benin be anyigba dzi ye kɔsiɖa wetri ya be ŋkeke woene goa mise be esewɔtɔ Alidu Demole Mokoa edɔa ewi nyawo wosɔe da ɖo ebe nɔƒe kpɛtɛa vɔ ye eŋua yomea wogba le biɔ Benin vi ɖe sia ɖe be ba le Benin eɖokoe dziɖuɖua tsã eɖe susua so azã ɖewoe yɛ fi ye be yesɔ ega miliya katakpoti woene asɔ kpe ɖo Benin viwo ŋuti le alɔse hamehamewo me amewoe edɔa na ye woabe adzɔ alo woabe dɔ ke yewo wɔna ŋgbate le yi ŋkɔ leke oa nenia be ga ke ye dziɖuɖua ɖe toa eduviwo woƒo asi kpe evɔa eha ɖewo le edua me ye tsɔna kɔ ɖo eduviwo dzie ŋkewoe míate ŋu kpɔ la ƒle le adodoe me o le ye wola te ŋu tsɔ akɔ ɖo mía dzi ye si gbe agbetɔ la te ŋu ƒle nu ene enu ye be dza zã ene fia e ame ɖe kpe ŋgba tafu mi o nenia be ha be ŋkɔnɔtɔwoa woto ye yɔ nyakaka dɔwɔtɔ le kɔsiɖa ya me ye be leke ye yewo kpɔ nenea be nuɖoa yewo la ƒo nuƒo so eŋuti aƒetɔ Ernest Gbadidi ke le ŋkɔ ne woabe haya kudo ebe gɔmenɔtɔ Robin Akronbesi woawoe do go kudo nyakaka dɔwɔtɔwo lo ye sɔ ɖe nenea be enyame le eduviwo be axoe afi wole yɔ be maison de la société civile funua ye wodo go ɖoa ye wa Peter Ernest Gbagidi ke be xɔ nuƒo aɖe dzudzugba edza kpe ne dziɖuɖua be le ye be ɖe susua ɖo ye kpɔ be duviwo le veve sese me ye le akpe ɖo wa ŋutia ye le do ebe akpe ne kaka e va biɔ be ame kewoe le kpɔ gome le nenea be enume aɖe woɖo la na ye nenea be nu ke ye wosɔ kpe ɖo wa ŋuti gawa ke ye la ɖo gome na woe fia eɖo la wɔ dɔ le eduviwo dzi le funua mea ena kpɔwɔe ye le gblɔ be woame kewoe ye kuna hu kewoe xɔna agbetɔwoe atɔ̃woe ne fia wogblẽ ye dziɖuɖua na ye woabe dɔa tɔ te va yi eŋu anyi veve sese no ye ke ye wova be wonetɔ dɔ dzia woda ga ɖo eŋutia dzi vɔa dziɖuɖua ye va sɔ ga le na wo ya be ye le se veve kudo wo ya nenyi be e, aso fi ye asɔ yi azɔge fi nenyi be wòle adzo le du ɖe me ayi du ɖe me fi ye be nyi be kotokun ɖeka ye wòtuna sã ye wova sɔ yi kotokun vea be ke ye fiɔxa va le kpe ɖo woa drɛvawo ŋuti fia le kpɔwɛ mea eka ne ŋgba trɔ va kotokun ɖeka o tsã mate ŋgba nɔ kotokun ve o woŋɖo la nɔ na ye duviwo la va nɔ se veve vɔa ye fiɔxa la nɔ kpe ɖo woaya ŋuti o wotso le funua wogba gblɔ esi kudo ezo be axoe aɖe soneb kudo sbe aɖe leke ye wole afɔ aɖeɔ ɖo aƒetɔ Robin Akrɔnbɛsi ye va xɔ nuƒo ye yi mɔa dzi ye le gblɔe be be egbe ya me fia le ye dziɖuɖua le gblɔ nya ɖo tututu o eduviwo wola wɔ wletri ame tɔn ke yewo magba tu fɛ o ya alo nene ke yewo la tsoa fiɔxa la xɔ ɖe le me ya be kaka va le dze fia ewa ya mea ŋkpɔ kɔ ne yewo tututu o yewo le biɔ tsãmi ke ɖe kpɔ be ne be ga be aɖaka dzia be ba kpɔ le ke ye be la wɔe ɖo ye nenea be susu ke ye dziɖuɖu tsãmi wo be gododo ɖe to ye dziɖuɖua ɖo la wɔe fia ba nyi enu ye la do dzidzɔe ne duviwo duviwo be veve sesea ba ɖe kpɔtɔ nyawo aƒetɔ Ernest Gbagidi kudo Robin Akrombesia wobe enu eye yewo va do dzesi doa be azã yɔ dzia edɔa fɔn le dze dzi nyawo ke ye wotu mɔsã ye be womate ŋu dzo le du ɖe me la yi du ɖe me o ye eduviwo le vɔvɔ̃ mea ke yewo va na mɔ vi ɖe kpoa ame ɖewo sɔe be edɔa vɔ ye ye ame ɖewo fia ese ke yewo do be mianɔ wɔ ɖo edzi asɔ xe mɔ ne dɔa woŋgba le wɔ ɖo nenea be ese dzi o be enu eye na ye yewo ya yewo kpɔ lo be edɔa va le dzedzia eye ŋua ŋuti yewo le biɔ duvi ɖe sia ɖe be batrɔ ɖo eɖokui me ne ba wɔ avu kudo dɔ ya le ye be dze ɖo avu wɔwɔa ekpoe nyi wɔwɔ ɖo ese wo dzi hame hame le ye coronavirus be nya le le bene le kɔsiɖa ya mea eye ŋua kɔsiɖa ya me ke ye tsami saka lafia ke ɖe kpɔ dua me be afa be nyagbɔ aɖe eɖe gbeƒã ɖe ɖo ɖa eduviwo gbeƒã ya le ku ɖo wletri ya be ŋkeke ame wui ke ye le nyi ŋkeke ke yewo sɔ ɖo anyi le xexea me be woaɖo ŋku ame kewoe si ahwa ame kewoe si hunyahunya ɖe le woabe du me ye be ti du bu mea woaɖo ŋku nenea be amewo tsami saka lafia eɖe gbeƒã ya ɖo ɖa beneviwo le ebe dɔwɔƒe ye be le gblẽ be woasi ahwa ave ti du bu me ye fia be vevesese be nya ɖe be nyi ye ame ke le nenea be vevesese mea woɖo la tsɔ akɔ ɖo nenea be ame dzi ame ɖewoe fia wokpɔna nenea be amewo si eme ke yɔ manɔ be du mea kudetɔ vɔa be yedzi be yeaɖo ŋku ne beneviwo kekeŋ be egbe ya mea bene ale fafa me ame ɖe nya le ye sɔ la va no ɖo ewo ke ye gbe be maxɔ ye nɔvi ke ye si ahwa le be du me oa ne vlavo esɔa ewoe la va si ahwa la va yi ebe du mea ɖe wòla va be tsã mu xɔ ye oa eŋutia ame sia ame ɖo la ɖo eɖokui me ame ɖe si ahwa ye va le yiyɔ ye va ti gbɔ wa akpɔe si agbetɔ ene ŋgba kpɔe si ŋke ya ene o ye tsã mia egblẽ be ŋkeke ya ke ye yewo le ɖu pe ya tɔa ɖe eva ɖo coronavirus be game egɔme le nyi be yewo ɖo la gba wa kɔnta ɖe le ɖe dzi be ne yewo la kpɔ hlẽhlẽme ne ame ewoe si ahwa le wa be dzume ye yi du bu me le xixe dua me kekeŋ wa wola kpɔ agbetɔ si miliyɔn wuivɔ ade ene le bene be anyigba dzia ame kewoe bene xɔ le nenea be afɔɖeɖe mea woyi akpe ɖeka lɔfa etɔ̃ ene le gblẽ be ele veve ɖe enyata ke wosɔ ɖo anyi pe amea ŋutɔ ya le nyi be afɔɖeɖe ɖe sia ɖea esun afɔɖeɖe ɖe sia ɖe sun leke o yewoa sɔ wɔ avun kudo nenea be enu eyina be le bia so beneviwo gbɔ be ke ye be nyi be coronavirus be game ye mi le yɛ fia le ye woa ŋutɔ wole wɔ ɖo se dzia wone gbana ne woa nɔvi kewoe sia xɔa si hunyahunya va ti benea woatsã woate ŋu tso akɔ ɖo woa dzi ne woaxe mɔ ne edɔ ya le gblẽ be le emɔ wa dzi ŋutɔ ya yewo la kpe ɖo woa ŋuti ye enu ewoe yewo la sɔ no ne woate ŋu sɔ xe mɔ ne edɔ yɛ fia yewo la sɔ nenea be enu sɔ na wo lo tsamia etoe me ye be da kpe ne HCR be amewo wo ame kewoe ye le kpe ŋku ɖo amewoe sia xɔa ye va dze dzubu me ne fia le kpe ŋku ɖo wa be nya ŋuti le xixe dua me kekeŋua edo akpe ne ebe alɔze ke le be ne be anyigba dzi bɔɖo eŋutia eha ke le nyi direct aid alo lɔlɔha ke le nyi fondation BOA edo akpe ne dɔwɔƒe yawo keke kewoe le kpe ɖo be ne be dziɖuɖua ŋuti ne ba te sɔ nɔ do alɔ mía nɔvi kewoe sia xɔa ye va ti mía gbɔ lo míabe gododo ya ne míasɔ ƒo nuƒo so enu ewoe le dzɔ le Benin ŋutia ɖe míavɔe kudo ŋsisi be enya ɖe lo edzuvi ɖe ku le edzua be tagbe ɖa ye be nyi afɔku be nya ŋutɔ leke enua dzɔ ɖo le keru be anyigba dzia nyɔnu ɖe efunɔ ye be nyi ŋutɔ ya ebe fua le ɖo wletri amade ene vɔ eyi mote me ye be dza vɛ tso ewɔ minya be mianɔ kewoe le dzoa be be tagbe ɖa ame sugbɔ sɔna duku asɔ tsɔ eta ye fie nenea be nua ye be sɔ tsɔ vɔa ŋkpɔ be dukua edidi vi ɖe ye ela be ya tɔ te ne ye nɔvi ba tu wɔ vɔ ne yava tu ye tɔa kpɔa me ɖe munya leke ye nua yi ɖo ebe dukua eva ɖo motea be enu ye trona wɔe fia ɖe ye motea sɔ wɔna dɔ aɖe eva ɖo nenea be nu me dukua va bla ɖo nenea be nu ŋuti ye be dɔn mianɔa sɔ yi anyigba be xɔ abi ŋutɔ susui ɖe ame yiwoe la ƒu du wa woƒu du be yewo la xɔ nɛ kaka vɔa le ye nenea be nua trɔ dukua ɖo ya pe nua yi anyigba ɖo le ye be xɔ abi ɖoa ekea eva nyi eku nɛ lo ye wosɔ nyawa sɔ kpɔ kodzoɖotɔ procureur be na egbe be ƒometɔwoa wote ŋu ɖi wa be ame fa vɔa ebe yeadzi numekpɔ vi ɖe ne yeakpɔ leke ye enu yi ɖo lo le ye ŋsisi be nya yadzɔ le keru ɖo ye mi be miasɔ wu miabe egododo yanua eye ŋua lo mia nɔvi yawo hwandza be gbe ye mi se so radio Benin Alafia le Benin be anyigba dzi ne Top Afrique Radio le Hambourg, Germany be anyigba dzi. Nye denyigba lɔlɔ si si wotim.